Bonjour et salut à tous, on se voit pour une première vidéo avec mon frère et moi. Moi je m'appelle Audric et lui s'appelle Tilan et nous allons faire du slime transparent. Voici les ingrédients et les accessoires. Premier ingrédient, de la colle Cléopâtre, et je pense que vous avez remarqué, elle est transparente. Deuxième ingrédient, la lessive extra. Elle est extra et vous avez remarqué aussi, je pense, elle est bleue. Et ne prenez pas de la lessive sinon ça ne marchera pas. Et l'eau, de l'eau normale, n'importe quelle eau, voilà. Là on avait pris une bouteille de San Pellegrino parce qu'on n'avait plus de bouteille d'eau. Voilà. Nous allons passer aux accessoires. Nous on a pris un tupperware pour mettre le slime dedans avec un capuchon qui est là pour refermer. Voilà, un tupperware. Vous pouvez utiliser un verre ou quoi que ce soit. Deuxième accessoire, une baguette. Nous on en a deux parce qu'on est deux. Vous prenez une baguette pour mélanger, enfin voilà. Maintenant, des verres dosés. Attention, il faut les faire pareil. Voilà. Voilà. Et voilà. Voilà, ils sont dosés les verres. Et voilà. Du coup, nous allons commencer avec le tupperware. Alors, nous allons commencer par la colle. La colle, elle est ici. Voilà. Et elle est dans ce verre. On en a mis. Vas-y, tu la mets. C'est pas très grave si vous mélangez pas la colle, mais c'est mieux pour le slime. Voilà. Voilà. Voilà, maintenant c'est bon. Là, on remue. C'est pas très intéressant de la colle, voilà. On mélange bien. Voilà. Maintenant, nous allons mettre l'eau. Là, on met tout. Faisez très attention à ne pas dépasser. Là, c'est de l'eau et de la colle. C'est pas vraiment intéressant. Voilà. Mélange bien. Il faut que ça fasse de la mousse. C'est mieux pour le slime. Je sais pas si vous l'entendez, mais ça fait bleu. Voilà. Maintenant, nous allons mettre la lessive extra. Attention, il ne faut pas tout renverser d'un coup, sinon ça ne marche pas du tout. Il faut renverser petit à petit. Voilà, c'est bon. Là, ça commence à faire une petite pâte. Vas-y, tu peux continuer. Tu peux en mettre un peu plus si tu veux. Vas-y, encore. Voilà. Voilà. Mange bien, mets tout. Voilà, ça fait de la pâte. Il faut attendre longtemps. Là, on a sûrement mis un peu trop d'eau parce que il y en a trop. Voilà, ça fait du slime. Attendez bien que ça accroche à la baguette. Voilà, là, ça a bien accroché. On va commencer avec les doigts. Oh. Le nôtre, il lisse bien. Tu peux prendre le reste si tu veux qui est au fond. Ça ne pousse pas. Et nous allons vous montrer le résultat. Et voilà le résultat. C'est magnifique. Super. Super. Non. Et n'hésitez pas à vous abonner et à mettre la cloche et à mettre un gros pouce bleu à cette vidéo. On est super fiers de nous. Voilà. À bientôt. Au revoir.